siak ni Manong June, siak met ni John Mark, da kami ti 4-decade duo, liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. Intay pa bak namin, ti kultura tayo, literatura nga Ilocano, babaen sa miwing iti puso, sunata nga Ilocano. Karuba da kamin karuba, amang liwliwa ken nagpakatawa. Mangkumpleto ti aldawiyo, bayat ti panaging inanayo, kabayatan nagpiping na tegtay nga Ilocano. Siak ni Manang June, siak met ni John Mark, da kami ti 4-decade duo, liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. Adagtuyan ti programa mang repet kada tayo nga Ilocano. babaen ti sunatay ti biag ken ayat, Sonata nga kansyonan di ko ti pagayam yo, Manong June Cereales. ken John Mark Pastor. Programa nga sa Salumina. Asagot ti KPRP Pinoy Power Radio. 6:50 AM, Honolulu, Hawaii. Adda kami karuba. Adda kaming karuba. Adda kamin karuba. Karuba da kamin karuba, amang liwliwa ken nagpakatawa. Mangkumpleto ti aldawiyo, bayat ti panaging inanayo, kabayatan nagpiping na tegtay nga Ilocano. Aloha Hawaii. Naimbang nga pangal daw tayo amin. Correct. Good afternoon everyone. Aming Ilocano apo tintero at Hawaii sa dinuman tiyan nyo itata. Good afternoon. Kaya syempre amin nga. Nangisit tisiko na. Nga. Padam. And padamat apo Aywan. yan. Dahil apo ti may isang tulugading ti may isang Ilocano. Dati nangisit ka no tisiko na. Tanong na po daw tasiko may kat may saka apo nga ate kung kunada nga nalahian ka. Kang apurong Ilocano. Kaya syempre amin apong Ilocano ang sisita ti Dineng Dirk. good afternoon apo kada kayo amin ket masay. maikasangapulo ka maisan apong episode ti inkay manggagan manipot ka dagiti pagayam yo The 4-decade duo. with yours truly Manong June Cereales ken John Mark Pastor. kita uman laang dilang apo KPRP Pinoy Power Radio. 6:50 AM Honolulu, Hawaii. ket dito nga ro dito mo nga sunata nga sagot mi kada kayo kapayatan din kay panangal daw. Natungpalan ti arapap ko mga asawa, itikap-kap na kag-analapsat arong marampa. Ulang dis nga buok ramramay na kiman kandila, lupuan namnamsek nagmaris rapan sipit na lagbaga. Sumungati altar ay nagswerte akun kunada, pisang titrahe nabot taw tibukod na ay nakalaplapana, kastala itibiyag makatawen min nga agdenden na, ay nagseksilat tatakas tuy meti mandar na. Ingkaman mangisa ang kalpasan nga ingkaman pay agsagad ti paraangan ingkaman kalanga ingkaman kalanga ingkaman pay aglabag at kalpasan nga ingkakirkiran kusina ken silenta ingkaman kalanga ingkaman ay naglaing kaman. Natungpalan ti arapap ko mga asawa, angem sa balimet ken ti turong jak ni namnama, barbareng mamaliw anos ken dungoy pa ay kulat ka, tawen man naglabas si sulat takman mandar na. Ingkaman mangisa ang kalpasan nga ingkaman pay agsagat ti paraangan ingkaman kalanga ingkaman kalanga ingkaman pay aglabag at kalpasan nga ingkakirkiran kusina ken silenta ingkaman kalanga ingkaman
ay naglaing ka man. Natumpalan tiara pa ako mga asawa, kalunti bunga ni ayan inan anu sa plata. Siya kunti na maliw ta siya tinangayat na pintas nga asawa, gapuken ni ayat ay takdara kun iti pamilya. Inakman mangisa ang kalpasan nga inakman pay agsagat ti paraangan. Inakman aklanga inakman aklanga inakman pay aglabag at kalpasan nga inakirkirang kusina ken silekta. Inakman aklanga inakman ay naglaing akman. Inagpaya sundon na giti anak, inagpayak palengke, inabalunan na giti agraraap, inagpaya kasan na giti nila paak, sakto sibugan na giti gumamel ang mas masetas ng mulmulak, inagpaya tarim ng tagripot, sakto malang marigatan niya agsa daw kan, inagpaya pa ni Lord ng Amerikris tata makadomingon tayo cutex ni bakit apay takinita na Manicurista? Syempre Hawaii ko naman di manicurista. Okay. At ang orta po, ti may isang sonata nga mangipaduyak-yak, ti kinagpaisuanan na nga mapaspasamak tata dito'y Pilipinas nga kaadwan apo nga lalaki kat babaununan, ti babae ta nako, nagadong ngayon babae nga da obranan ngam ti dakas na pati ti babae nga wan obrana kat nay baon dalata nga baon ti asawa da. May sapi apo nga sonata ti sagot mi kata kayo kat dahito kat na pauluan nga pitaka. Usually background may dati apong yung kansyonan may para kada kayo data. Apay ading anyata saksakluten, iga nang mapirit-piritin. Pagpagpagem sa mo ikaut-kaut, pasaray ingka iritu-ritu. May sa abigat asin nirit na ka, nasdaaw kam tilangana. Nagbutengket din ayaday takita na, ngan nangisit met ngarot itilawlaw na. Alwadam mo ading baka makita na, taang amuyem iti agsapa. Tunggal bigat ngaing kakit kitaen, tapitakam masilen. Pitaka dayta, nagmayat ket din dayta nailangana. Nagabut nagpisi dayta tengana, tapitakam nabasa. Pitaka dayta, nagmayat ket din dayta nailangana. Nagabut nagpisi dayta tengana, tapitakam nabasa. Ako nagadulamok dito'y kubo. Sa limuot pa May sa abigat asin nirit na ka, nasdaaw kam tilangana. Nagbutengket din ayaday takita na, ngem nangisit met ngarot itilawlaw na. Alwada mo ading baka makita da,
taam amuyen iti agsapa tunggal bigat ngayon kakit kitain tapitakam ang nasilin. Pitaka dayta nagmayat ket din dayta nailangana nagabut nagpisi dayta tengana tapitakam ang nabasa. Pitaka dayta nagmayat ket din dayta nailangana nagabut nagpisi dayta tengana tapitakam ang nabasa. Pitaka dayta nagmayat ket din dayta nailangana nagabut nagpisi dayta tengana tapitakam ang nabasa. Dayta nga tapos sinatan na Paul 1, pitaka apo aligenti umuna apong album dayta kan mga ganyo apo over www.spotify.com when mabalin nyo mo i-download iti iTunes and applemusic.com kan amazon.com. So please support for the duo. Ngarut itaga kanito pagyaman nami apo dagiti sponsors may iti first set of sponsors tagat syempre datito mahal John Anderson kani Ma'am Janelle Megan Anderson. and of course iti producer may ni Ma'am Amy Ortega Anderson. yes get into no may kadwa nga paset apo iti programa mi ket pagyaman namin tumo dagiti second set of our sponsors. Ngarut ag subli apo ti for the duo with our program nga na Paul 1 At damin karuba. kalpasan ti sa magmano nga palagay pa. Kanito. Mm.